Uqbel ad wen-d-ḥkuɣ tudert akked tfelsafit n Socrate, ad wen-sfehmeɣ qbel amek tettwaxdem timetti anda yezdeɣ. Atina d temdint di tmurt n Legrig. Atina d temdint tamagdant. Lameɛna, ḥaca d aḥric amecṭuḥ n ugdud atini i izemren ad yedɣer. Ḥaca d irgazen iɣerman i yesɛan azref ad ɣren. Tilawin, iberraniyen akked waklan ur sɛin ara azref-agi. Ihi, gar 10 akked 20 ufmidi i izemren ad d-ɣren di tmetti-agi. Yerna, kter n nnefs n ugdud atini d aklan. Akken daɣen, Atina d timetti tamɣigrant. Tuget n yimezdaɣ d ifellaḥen. Di tmurt n Legrig, agdud agrigi yumen s yiwen usɣan. Asɣan agrigi d asɣan i yesɛan aṭas n yiluten. Llan 12 iluten igejdan. Qqaren-as iluten ulimpiyen. D amedya, yella Zeus, ilu n igenni akked lebraq. Zeus d agellid n yiluten. Di temdint n Atina, medden merra ttabaɛen asɣan-agi. Ttakin iseflan n lmal i yiluten, ttekkan deg isukar imasɣanen, ttekkan di tfaskiwin timasɣanin. Di tmetti n Legrig, d azuzrif ur tettamneḍ ara s usɣan agrigi. Akken daɣen, di temdinin tigrigiyin, llan aṭas n yigellilen. Luktra n yimezdaɣ ttidiren di lexṣaṣ. Lameɛna, yella uḥric amecṭuḥ n ugdud i yesɛan aṭas n yidrimen umi neqqar tihugra. Ihagaren sɛan aṭas n udabu di tsertit tagrigit. Di tmurt n Legrig, kul temdint d tamunant. Ittusma kul temdint d awanek. Idles agrigi d tigejdit ɣef yebna yidles n umaḍal utrim. D Igrigiyen i d-isnulfan uraren ulimpiyen, amaraṭun, tafelsafit, tusnakt, amezgun, tasegda akked tasɣerta. Tura, ad wen-d-ḥkuɣ tudert n Socrate. Socrate d amfelsaf agrigi ilulen deg useggas n 470 uqbel Ɛisa di temdint n Atina. Immut deg useggas n 399 uqbel Ɛisa. Asmi yella d ilemẓi, d aɛsekriw yettwaqadaren, axaṭer isbeggen-d aṭas tabɣest deg yimenɣi. Yuɣal d asaḍ n ṭṭrad deg Watina, gan-as udem axaṭer d asbar. Deg yimenɣiyen, ula d iɛsekriwen di lǧiha-ines ttagaden-t. Yiwen uɛsekriw yeḥka-d ɣef yiwet tikkelt asmi Socrate isellek-it si lmut. Deg yimenɣi, iɛdawen ẓedmen lɛesker atini. Aɛsekriw-agi yettwajreḥ. Iɛsekriwen itiniyen wiyaḍ rewlen akken ma llan. Ḥaca d Socrate yeqqimen, iḥureb fell-as. Socrate d amɣar icemten, d aferḍas. Anzaren-is yettemcabi s anzaren n yilef. Ibeɛlal-is, ad s-tiniḍ ad ffɣen seg uqerruy-is. Aɛebbuḍ-is d abendayer. Lameɛna deg yidles agrigi, zzin yesɛa azal ameqqran. Zzin icudd ar thugra. Akken daɣen, Socrate d ameɛfun. Ur icucuf ara aṭas. Ɣef annect-agi yettfuḥu. Ur yettlusu ara isebbaḍen. Ileḥḥu deg iberdan n Atina i leḥfa. Yettlusu aqendur yerkan. Deg Watina, kerhen-t akk medden. Ḥaca d agraw amecṭuḥ i t-iḥemmlen. Ayɣer? Xaṭer ass kamel yettmerriḥ di temdint n Atina, yettqeṣṣir akked medden di ssuq. Ihedder akked tlawin, akked waklan, imzenziyen, iɣerman akked ihagaren. Di zzman-nni, iɣerman ur ilaq ara ad heddren akked imzenziyen, xaṭer di tmetti tagrigit, imzenziyen ttwaḥeqren. Deg yidles agrigi, imzenziyen d ibeɛɛac. Socrate yettmeslay akked medden merra ɣef tfelsafit. Iseqsay-iten aṭas n yisteqsiyen. S yisteqsiyen-agi, isbeggen-asen belli ulac d acu i yessnen. Llan yiḍrisen anda Suqraṭ yehder akked yirgazen wiyaḍ ɣef tektiwin am tebɣest, am tdukli, am tzemni. Deg yiḍrisen-agi, ttnadin ɣef tbadut n tektiwin-agi. Yiwen ad yessumer tabadut, umbeɛd Suqraṭ ad yesɛeddi tabadut-agi deg iccer. Ad yefk isteqsiyen alamma d afen belli tabadut-nni ur telhi ara. Wayeḍ ad yessumer tabadut nniḍen, umbeɛd ad afen belli tabadut-agi diri-tt ula d nettat. Ad xedmen akkagi alamma ad gren tamawt di taggara belli ur zmiren ara ad afen tabadut n tektiwin ɣef wacu heddren. Suqraṭ ixeddem annect-agi xaṭer yebɣa ad faqen belli ur ssinen ara tidet. Annect-agi qqaren-as adiwenni asuqraṭi. Sin ɣer-s, yebɣa ad issebɣes wiyaḍ ad nadin ɣef tidet. Akken yettxemmim Suqraṭ, taṣeddart tamezwarut bac ad k-tessekfleḍ tidet, ilaq ad tfehmeḍ belli ulac d acu tessneḍ. Annect-agi qqaren-as tazengurda tasuqraṭit. Ɛla ḥsab n l'oracle n Delphi, di temdint n Atina, ulac win yifen Suqraṭ di tzemni. Akken yettwali Suqraṭ, ifaz akk wiyaḍ di tzemni, xaṭer yeẓra ur yessin acemma. Medden merra ur ssinen iqiḥ, am Suqraṭ am nitni. Ula d netta ur tufiḍ d acu yessen. Lameɛna, Suqraṭ ixulef akk wiyaḍ, xaṭer ḥaca d netta ifehmen belli ulac d acu yessen. Suqraṭ yeqqar belli aselmad ur yezmir ara ad isseḥfeḍ tamusni i unelmad-is. Leḥfaḍa-agi d leḥfaḍa n diri. Aselmad aḥeqqani yezmer kan ad isseḥfeḍ yiwet n lḥaǧa, ttxemmam ilhan. Aselmad ilaq ad isseḥfeḍ i uselmad-is amek ad ixemmem s tmeẓla. Amek? Anelmad-nni, kul mi ara yesɛu tikti n diri, aselmad-is ad t-isseɣti. Umbeɛd, anelmad-agi ad d-yewweḍ ar yiwen n lweqt, ad yezmer ad ixemmem s tmeẓla mebla lemɛawna n uselmad-is. Di tagnit-agi, ilaq ad yebdu ad issekfel tidet iman-is. Ittusemma, ulac wayeḍ izemren ad inadi ɣef tidet deg umkan-ik. Ma tebɣiḍ ad tessneḍ tidet, ḥewwes-itt iman-ik. Ur ttkal ara ɣef wiyaḍ. Ayɣer Suqraṭ yebɣa medden ad xemmen ɣef iman-nsen? Xaṭer yebɣa ad ilin d ilelliyen. Ur yebɣi ḥedd ad yeḥkem ɣef medden. Suqraṭ yebɣa medden ad ḥekmen ɣef iman-nsen. Ar ɣur-s, bnadem iwulem ad iddu ḥaca yiwet tɣawsa di lebɣi, tafrit-is. Lukan tafrit-ik ad k-tini ur ilaq ara ad taɣeḍ awal i ddewla, neɣ i umɛellem-ik, neɣ i uselmad-ik, neɣ wi yebɣu yili. Ilaq ad tedduḍ tafrit-ik di lebɣi. Wama d ddewla n Atina tebɣa anemgal. Tebɣa medden ad s-aɣen awal. Isertayen bɣan ad iknu ugdud n Atina. Azmaẓ n Suqraṭ. Di temdint n Atina, Suqraṭ yexdem iman-is aṭas n yiɛdawen. Llan aṭas n yihagaren, isertayen akked ijiniralen i t-ikerhen, xaṭer yezga ittekkes fell-asen sser. Kul mi ara hedren yid-s, Suqraṭ ad isbeggen s yisteqsiyen-is belli ur zmiren ara ad sbadun azalen igejdan n yidles agrigi. Suqraṭ ixeddem annect-agi xaṭer ur yebɣi ara ad zuzren lekteb. Irgazen-agi sɛan aṭas n tezrirt akked udabu di temdint n Atina. Akken daɣen, Suqraṭ yebɣa ad ḥerṣen iman-nsen bac ad d-afen tidet. Wama d nitni, kerhen Suqraṭ xaṭer yeqqar tidet isseqraḥen. Smenyifen lekteb issefraḥen wala tidet isseqraḥen. Ihi irgazen-agi ufan tifrat i uɣbel-agi. Ufan amek ad ssufɣen Suqraṭ seg Atina. Xedmen-as azmaẓ. Ittusemma cetkan fell-as deg uxxam n ccṛeɛ. Yiwen deg-sen d Militus. Sbubben-as sin inɣayen. Di tezwara, nnan-d belli Suqraṭ yerra ilemẓiyen n Atina ar yir ubrid. Tis snat, Suqraṭ yexdeɛ iluten n Atina. Tarrut-is yezmer lḥal ad tili d lmut. Lameɛna, suddsen azmaz n Suqraṭ bac akka ad yeḍru di 6 wagguren. Ur bɣin ara ad nɣen Suqraṭ s neṣṣaḥ. Bɣan kan ad yerwel seg Atina. Leqwanen n Atina ɛnan ḥaca wigad izedɣen di temdint. Ittusma, lukan Suqraṭ ad yerwel ar temdint tayeḍ, ur tecleɛ ara ddewla n Atina. Akken kan ad yezger i tilas n Atina, ur t-tettabaɛ ara ddewla. Yerna Suqraṭ d amfelsaf yettwassnen, mechur mliḥ di tmurt n Legrig. Yesɛa aṭas n yimeddukal imerkantiyen di temdinin tiyaḍ izemren ad steṛḥben yis. Yezmer ad yezdeɣ deg yixxamen-nsen acḥal n wussan i s-yehwan. Xas akken yeẓra annect-agi, Suqraṭ yeqqim deg Atina bac akken ad iqabel ixṣimen-is ar ccṛeɛ. Ihi, imeddukal n Suqraṭ bɣan ad iheggi iman-is. Bɣan ad iheggi ifukal iǧehden i wakken ad yerbeḥ azmaz-agi. Lameɛna, Suqraṭ yugi. Suqraṭ yesɛa yiwet terwiḥt deg wallaɣ-is. Tarwiḥt-agi ur s-teqqar ara d acu ilaq ad yexdem. Lameɛna, kul mi ara yebdu ad yexdem ayen n diri, ad s-tini iwulem ad iṭṭef iman-is. Iwulem ad iḥbes neɣ ad isusem. Af annect-agi yegguma ad yerwel. Af annect-agi yugi ad iheggi ifukal. Xas akken yezmer lḥal ad ḥekmen fell-as lmut. Tarwiḥt-agi, tzemreḍ ad d-tiniḍ d tafrit n Suqraṭ. Tafrit n Suqraṭ tenna-yas: "Ttif ad temmteḍ wala ad teskiddbeḍ." Ihi, deg useggas n 399 uqbel Ɛisa, yeḍra uzmaz n Suqraṭ. Imir-nni, yesɛa 70 iseggasen di leɛmer-is. 500 irgazen ad deɣren i wakken ad xtiren ma yella Suqraṭ d amḍalmu neɣ d amelsi. Umbeɛd, ma yella ufan belli d amḍalmu, iɣerman-agi ad deɣren bac ad xtiren tarrut-is. Ihi, asmi d-yewweḍ wass n uzmaz-is, Suqraṭ ibedd zdat ugraw-agi n 500 irgazen. Lukan i s-yehwi, ahat yezmer ad sen-ismesken, yezmer ad yegzem tasa-nsen, ad sen-yini belli d amɣar, ad sen-yini: "Xas akken rekḍeɣ lqanun n Atina, xedmeɣ-t s ṣṣfa d nniya." Umbeɛd ad iṭerḍeq d imeṭṭawen, ad yeɣli ɣef tgecrar-is, ad iḥiwet i wakken ur t-neqqen ara. Lameɛna ur yexdim ara annect-agi. D anemgal i yexdem. Yenna-yasen: "Ulac d acu n diri i xedmeɣ. D kunwi i iḍelmen. Nekkini zuzreɣ tidet, d ayagi kan. Ur rriɣ ara ilemẓiyen n Atina ar yir ubrid. Ur xḍaɣ ara iluten n Atina. Lukan ay di-tenɣem, ur claɣ ara. Ur xdimeɣ ara ccer. Zeddiget tefrit-iw. Ɛeggneɣ-awen. Lukan ay di-tafen d amḍalmu, d kunwi ad ixesren, mačči d nekkini. Ssixef n yemma ad tendemem, xaṭer mačči d taɣdemt ad txedmem, d lbaṭel. Nndama tettas-d taneggarut." Umbeɛd, 500 irgazen-nni deɣren. 280 deg-sen deɣren belli d amḍalmu. 220 deg-sen deɣren belli d amelsi. Umbeɛd, ɛemden-as ad yextir tarrut-is. Lukan i s-yehwi, Suqraṭ yezmer ad yessumer ad yenfu seg Atina. Ahat ad qeblen annect-agi mebla uɣilif, meqqar ur yettmettat ara. Lameɛna, yessumer yiwet tarrut yesseḍsayen. Yenna-yasen: "D iseggasen ayagi i sɣarayeɣ imezdaɣ n Atina baṭel. Ihi, tura ilaq ad yi-txellsem. Sya d asawen, ttaket-iyi lefṭur akked imensi baṭel alamma d mmteɣ. Yerna ɛemdet-iyi ad zedɣeɣ di Briṭani." Briṭani d afakan deg Atina i yesɛan lqima tamasɣant tameqqrant. 500 irgazen-agi tecɛel deg-sen tmest. 380 deɣren ad s-fken tarrut n lmut. 120 deɣren ad ixelleṣ tafgurt. S wudem unṣib, tarrut-is d lmut. Ihi, wwin-t-id ar lḥebs. Lameɛna, lḥebs-agi mačči d lḥebs menwala. Leḥbus di Legrig n zik mačči am leḥbus n zzman-nneɣ. Imeddukal-is sɛan azref ad kecmen ar zdaxel. Zemren ad qeṣṣren yid-s, ad qqimen d tama-ines. Lukan i s-yehwi, Suqraṭ yezmer ad iffeɣ si lḥebs-agi s sshala. Atan ubrid ɣur-s. Sin ɣer-s, ilaq kan ad yelḥu ciṭṭaḥ bac akka ad yezger i talast n Atina. Yesɛa yiwen umeddakel, isem-is Kriṭun. Argaz-agi yusa-d ɣur-s ar lḥebs. Yenna-yas i Suqraṭ: "Zemreɣ ad k-ssufɣeɣ si lḥebs-agi. Ilaq kan ad fkeɣ tijɛal i kra n yiɛessasen. Iyyaɣ ad nruḥ." Lameɛna yugi. Yeqsed ad yeqbel tarut-is. Yeswa ssem i s-yefkan. Umbeɛd yemmut. Annect-agi akk xaṭer yugi ad iknu. Suqraṭ yeqqar belli wigad ixeddmen ccer, xeddmen-t xaṭer ur ssinen ara tidet. Meḥsub ur fhimen ara belli ayen ixeddmen d ayen n diri. Lukan i ssnen tidet, d awezɣi ad xedmen ccer. Akken daɣen, Suqraṭ yeqqar belli tidet d azal amezwaru. D lsas ɣef ibna kullec i yelhan. Ar ɣur-s, leḥmala n tzemni d lwajeb ad nelɣi. Ɣef annect-agi i s-yeǧǧan ad t-nɣen. Yebɣa ad isbeggen belli axir ad temmteḍ s tidet wala ad tidireḍ s lekteb. Akken daɣen, yif-it ad temmteḍ s tefrit zeddigen, anawlu ad tidireḍ s nndama. D annect-agi umi neqqar tezdeg n wul. Tudert mebla taɣdemt akked tidet ur tesɛi ara azal. Iswi n Suqraṭ, yebɣa ad yefk tamsirt i yiɣerman n Atina d awezɣi ad tt-ttun. Di tezwara, yebɣa ad sen-isbeggen belli d nitni i ixedmen lbaṭel, mačči d netta. Umbeɛd, mi akka yemmut, wigad i t-iḥekmen s lmut, ilaq ad ṣebren i nndama alamma d mmten, xaṭer nɣan argaz ur nuklal. Nɣan argaz xaṭer d abeḥli, xaṭer yesɛa tabɣest ad yini tidet akken yebɣu yili lḥal. Nɣan argaz xaṭer iḥettem-iten ad xemmen, xaṭer iḥettem-iten ad ldin ẓẓerb i wallen-nsen. Di taggara, Suqraṭ yessaram nndama-agi ad tbeddel tamuɣli-nsen, bac akka ad beddlen tikli. D acu-tt tamuɣli-s di tugdut? Suqraṭ ur yeḥmil ara tugdut. Netta yesmenyif tuligarcit n yimfelsafen. Ittusemma yebɣa agraw amecṭuḥ n yimfelsafen ad sɛun adabu. Suqraṭ imettel-d timetti ɣer lbabur. Yenna-d: "Lukan ad tzegreḍ lebḥer, d anwa i tebɣiḍ ad yenher lbabur? Tebɣiḍ menwala neɣ tebɣiḍ yiwen yessnen amek ad yenher lbabur?" Timetti akked lbabur kifkif-iten. Tasertit d tussna. Ihi, ayɣer ad teǧǧeḍ agdud kamel ad yextir amek ad telḥu tmetti? Ma yella ilaq ad tili tugdut, ilaq ḥaca wigad yesɛan tizemni ad sɛun azref ad deɣren. Akken daɣen, Suqraṭ yeqqar belli isertayen i yesɛan taḥraymit yeshel bac akka ad kellxen agdud. S umata, medden sɛan nniya. Ad wen-d-fkeɣ amedya amazray anda tugdut texdem axeṣṣar. Suqraṭ yeḥḍer deg yiwet twaɣit i yeḍran di ṭṭrad n Pilupuniz. Ṭṭrad n Pilupuniz d ṭṭrad n lbaburat. Di ṭṭrad-agi gar Atina akked Spart, d Spart i rebḥen aṭas n yimenɣiyen. Lameɛna, yella yiwen yimenɣi d Atina i t-irebḥen. Qqaren-as imenɣi n Arjinuz. D acu kan, mi d-yekfa yimenɣi, ijiniṛalen itinyan ur jemmɛen ara iɛsekriwen i yeɣlin deg waman, xaṭer imir-nni yekkat ugeffur s igenni si tmurt. Iɛsekriwen-agi ɣerqen akken ma llan. Ihi asmi d-uɣalen s Atina, imezdaɣ n Atina qublen-ten 10. Azmaẓ-nsen yeḍra deg Aklazya, ḍehren 6000 iɣerman. D agraw n 500 irgazen ara iḍehren. Deg uzmaẓ-agi, bnadem kul mi ara d-yessumer tikti ur ḥemmlen ara lɣaci, ad ɛeggḍen fell-as. D amedya, Uriptulimus yessumer ad zerfen kul ujiniral weḥd-s. Meḥsub ur ilaq ara ad ten-zerfen s ajmaɛ, ilaq ad ten-zerfen yiwen yiwen. Lɣaci-nni ggulen deg-s, nnan-as-d: "D acu-k keččini? D acu terriḍ iman-ik ɛni? Yefka-yak wul-ik ad tqableḍ lɣaci? D acu k-yewwin?" medden ad xedmen akken asen-yehwa. Umbeɛd, Lisikus yessumer ad zerfen ijiniṛalen s ajmaɛ. 6000 iɣerman-nni qeblen, wten afus xaṭer wufqen-t. Deg uzmaẓ-nni, ḥaca d yiwen urgaz gar 500 irgazen i deɣren mgal tarut n lmut, Suqraṭ. Lameɛna, lɣaci wwḍen ar lebɣi-nsen. Ijiniṛalen-nni ttwanɣen akken ma llan. Azekka-nni, rran-d s lexbar belli nɣan ijiniṛalen-nsen ifazen di tlemmast n ṭṭrad. Ihi, qublen ɛecra wigad iqublen ijiniṛalen-nni ɛecra. Fkan-asen tarut n lmut ula d nitni. Tawaɣit-agi tesɛa tazrirt tameqqrant di tmuɣli tasertant n Suqraṭ. Tafelsafit n Suqraṭ d lsas n tfelsafit tutrimt. Yesɛa tazrirt annect-ilatt deg umezruy n tfelsafit. D acu kan, xas akken d amfelsaf ameqqran, ur tufiḍ d acu i yura. Ur yuri acemma. D anelmad-is Plaṭun i yuran idlisen ɣef tfelsafit n Suqraṭ. Di temsirt i d-iteddun, ad wen-d-sfehmeɣ tafelsafit n Plaṭun.